ס'האלט מען דף כ"ז עמוד א', וסבר רבי יהודה כותי שפיר דמי, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מיין נאכאמאל ס'היינט מיין זיידע'ס יארצייט, מיין מאמע'ס טאטע, געווען א גרויסע מסמיד, האט אריין געקומען אין די store אן קלאפן, האט געהאט א shade store, אן קלאפן אויף די טיר האט מען אים געטראפן מיט א גרויסע גמרא, די heavy duty, די ריזיגע חתן ש"ס, ער האט נישט געוואוסט קיין סעקונדע, ער האט נישט גערעדט קיין לשון הרע, געווען אפגעהיטן איד, רבי יחיאל בן רבי ישראל יעקב, די אייבערשטער זאל העלפן זכות התורה זאל מגין זיין פאר אים, פאר זיין נשמה, און ער זאל אונז אינזין האבן דארטן אויבן צום גוטן. so, אונז האבן געלערנט א מחלוקת צווישן רבי מאיר און רבי יהודה. רבי מאיר האט געהאלטן גוים זענען נחשד אלס שפיכות דמים, אפילו אויב ס'איז דא א איד א שומר על עומד על גביו, דארף מען נאך אלץ מורא האבן, מ'קען זיי נישט trust ן. די חכמים האבן נישט מורא געהאט טאמער איז דא א יהודי א עומד על גביו, we don't have to worry. כ"ז עמוד א'. האבן אונז געלערנט א צווייטע ברייתא, אז טאמער איז דא א ברירה, מען דארף האבן א מוהל, ס'איז נישטא קיין אידישע מוהל, די choice איז אדער א מוהל א כותי אדער א מוהל א גוי, זאגט ר' מאיר נעם בעסער א גוי, רבי יהודה זאגט א כותי, און לכאורה איז דא א סתירה פון ר' מאיר אויף ר' מאיר, so האט די גמרא געענטפערט מען רעדט וועגן א רופא מומחה, א professional doctor, he has a reputation to lose, האבן חז"ל נישט מורא געהאט וואס? lose his license, rumors, די וויאזוי ווערט א איד א גרויס וויאזוי ווערט א דאקטער א גרויסע דאקטער אויב איינער פון די organizations recommend אים right די second organization זאגט אז עס איז מער נישט גוט he is finished that's it there is no chance of recovery so די גמרא זאגט מ'רעדט וועגן א רופא מומחה און מ'האט נישט מורא געהאט ביי דיני נפשות ווייל ער גייט נישט קאליע מאכן זיין נאמען now רבי יהודה פארשטייט מען פארוואס ער האלט א כותי בעסער ווי א גוי ווייל ער לערנט פון די פסוק ואתה את בריתי תשמור נאר דורך א איד נאר דורך דיר פאר א כותי איז דא א דין ישראל א גוי האט נישט קיין דין ישראל ממילא קען מען נישט trust ן קיין גוי. פרעגט די גמרא וסבר רבי יהודה כותי שפיר דמי, רבי יהודה האלט דען אז א כותי איז כשר צו מל'ן? והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ישראל מל את הכותי, א איד מעג מל'ן א כותי, וכותי לא ימול ישראל, א כותי זאל נישט מל'ן א איד, פארוואס? מפני שמל לשם הר גריזים, אונז ווייסט מען אפילו היינטיגע צייטן די גריזים, די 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 כותיים אין ארץ ישראל איז נאך אלץ דא א חבורה פון מענטשן וואס רופן זיך אידן וואס רופן זיך כותיים, זיי דינען א זיי מאכן א קרבן פסח אויף הר גריזים, זייער מקום המתפלל שלהם איז אויפן הר גריזים, so בשעת ער מל'ט האט ער אינזין זיין עבודה זרה אויף הר גריזים און ממילא די מילה שלא לשמה, די מילה איז שלא לשם מצוה איז די מילה פסול, דברי רבי יהודה. אמר לו רבי יוסי האט רבי יוסי געזאגט, וכי היכן מצינו מילה מן התורה לשמה, ווי זעהן מיר anywhere אין די תורה אז מילה דארף זיין לשמה, ס'דא פארשידענע מצוות וואס מען ווייסט ס'דארף זיין לשמה, תפילין דארף געשריבן ווערן לשם קדושת תפילין, טאמער נישט איז מען נישט יוצא די תפילין, אפילו אויב דו לייגסט עס לשם מצוות תפילין that's not good enough. מצה די ערשטע נאכט פון פסח דארף מען ארויסזאגן און אינזין האבן לשם מצות מצוה, טאמער נישט האט מען נישט יוצא געווען די מצוה. אבער ס'דא מצוות וואס ס'פעלט נישט אויס קיין לשמה, מצוות סוכה מקיים זיין, דארפסט עס נישט בויען לשם חג הסוכות, ווילאנג האסט געבויט כשר'ערהייט מיט די according to די הלכות according to די guidelines that's good enough האסט מיט דעם מקיים געווען די מצוה. שרייט רבי יוסי דאס איז נאר מקור אין די תורה אז מילה דארף זיין לשמה, אויב מען האט גע'מל'ט דאס קינד אזוי ווי ס'דארף צו זיין להלכה איז עס considered א כשר'ע מילה, קומט אויס אפילו אויב די כותי גייט מל'ן לשם עבודה זרה איז עס א כשר'ע מילה און דער קינד הייסט גע'מל'ט כדין, it's good enough, we're good with that. אלא נאר וואס דען? מל והולך עד שתצא נשמתו, it's somewhat א sarcastic statement, ס'איז א לשון קללה, דער וואס מל'ט לשם הר גריזים, די מילה איז כשר לויט ר' יוסי, זאל ער מל'ן ביז עד שתצא נשמתו, פון נץ החמה עד צאת הנשמה. אלא זאגט די גמרא, so לכאורה האבן מיר דא א issue, ס'שטייט מפורש אין די ברייתא, רבי יהודה פסל'ט מילת כותי, קען מען נישט גורס זיין די ברייתא אז רבי יהודה דער וואס האלט אז א כותי ווען דו האסט א choice א גוי צו א כותי, זאל דער כותי מל'ן נישט קיין גוי. אלא זאגט די גמרא לעולם איפוך דאפכינן מעיקרא, אנהייב די ערשטע וועג אין די גמרא געווען מ'גייט איבערדרייען, מ'גייט זאגן רבי מאיר האלט בעסער זאל א כותי מל'ן און נישט קיין גוי, רבי יהודה האלט אז בעסער זאל א גוי מל'ן און נישט קיין כותי. now, פארוואס? ווייל מצד לשמה איז נישטא קיין שום חסרון ווען א גוי מל'ט, דווקא ביי א כותי. איי שפיכות דמים? רבי יהודה האט נישט מורא מיט דעם, היות ס'איז דא א עומד על גביו דארף מען נישט חושש זיין ער גייט הרג'נען. איז די קשיא האסט געפרעגט א סתירה דרבי יהודה אדרבי יהודה האסט געפרעגט א סתירה פון רבי יהודה פון די ברייתא אויף די צווייטע ברייתא וואס לויט דעם קומט אויס אז מילת עובד כוכבים איז פסול ווייל די פסוק זאגט ואתה את בריתי תשמור דו און דיינע קינדער און נישט קיין כותי גיי איך דיר זאגן ההיא דרבי יהודה הנשיא היא ס'איז א אנדערע רבי יהודה סתם רבי יהודה ווען מ'זעט אין א משנה אדער א ברייתא וועלכע רבי יהודה איז עס סתם רבי יהודה איז רבי יהודה ברבי אלעאי ער איז געווען א תלמיד פון רבי עקיבא א חבר פון רבי מאיר. רבי יהודה הנשיא, the one that we know as רבינו הקדוש רבי, איז געווען א תלמיד פון ר' מאיר, so די גמרא זאגט even though די ברייתא, סוף כ"ו עמוד ב', מנין למילה בעובד כוכבים שהיא פסולה, שטייט סתם רבי יהודה, זאלסטו וויסן דאס איז נישט די regular רבי יהודה ברבי אילעא, נאר ס'איז רבי יהודה ברבי יהודה הנשיא. די ברייתא וואס אונז האבן געלערנט אז רבי יהודה זאגט ימול עובד כוכבים, גייט גיין אזוי ווי די regular סתם רבי יהודה רבי יהודה בר אילעא. קומט אויס רבי יהודה הנשיא האלט מילת עובד כוכבים איז פסול מדאורייתא, רבי יהודה ברבי אילעא האלט מילת עובד כוכבים איז כשר, ער קען מל'ן, פארוואס? because there's no חשש אז ער גייט הרג'נען ממילא זאל ער בעסער מל'ן. ווי זעסטו די שיטה פון רבי יהודה הנשיא? די תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה הנשיא אומר, שטייט קלאר רבי יהודה הנשיא, so there's no place for א טעות, שטייט בפירוש ברחל בתך הקטנה, רבי יהודה הנשיא אומר מנין למילה בעובד כוכבים שהיא פסולה, וויאזוי ווייסט מען אז מילה דורך א גוי איז פסול? תלמוד לומר שטייט אין פסוק, ואתה את בריתי תשמור שטייט ווייטער, אתה וזרעך אחריך דו און דיינע קינדער, נאכדעם דרש'נט מען, דיינע קינדער קענען מל'ן, נישט קיין גוי, א גוי קען נישט מל'ן, זעהן מיר קלאר אין דער ברייתא אז דער מימרא איז connected to רבי יהודה הנשיא, נישט רבי יהודה בר אילעאי. so לאמיר צוזאם נעמען, ס'דא דריי שיטות דא. רבי מאיר האט געהאלטן א גוי זאל נישט מל'ן ווייל איך האב מורא ער גייט מזיק זיין די קינד, ער וועט אים מאכן א כרות שפכה, ער וועט אים הרג'נען, whatever it should be. אבער א כותי קען מל'ן, פארוואס? ווייל לויט רבי מאיר פעלט נישט אויס קיין לשמה ביי מילה, אזוי ווי שיטת רבי יוסי. די צווייטע שיטה איז געווען רבי יהודה ברבי אילעאי, די regular רבי יהודה, ער האלט אז א גוי זאל בעסער מל'ן אבער א כותי זאל נישט מל'ן, ווייל דער כותי גייט אינזין האבן לשם עבודה זרה, און ס'דארף זיין לשמה ביי מילה. רבי די דריטע שיטה איז געווען רבי יהודה הנשיא האלט א גוי איז פסול צו מל'ן מן התורה, רבי יהודה הנשיא האט בכלל נישט גערעדט וועגן א כותי ער רעדט נאר וועגן א גוי, א גוי איז disqualified צו זיין א מוהל. די point פון די conversation איז די עבודה זרה נישט די ארויסצוברענגען אלס מילה. די האסט א choice, נישט ס'איז געווען א שאלה, האסט א choice, א כותי אדער א גוי זאל מל'ן, which one should you choose? דאס איז די מחלוקת. די point פון די conversation אין די גמרא דא איז לגבי די עבודה זרה חלק, right? די point איז געווען א שאלה, א הלכה למעשה. ביסט אין א אינזל, ס'איז דא פונקטליך א מנין, האסט א כותי אדער א גוי זאל מל'ן, who do you prefer? ווער, who is the better of the two evils, the better of the two devils or evils, whichever way you want to call it, ס'דא פלעצער ווי מ'האט געזאגט אזוי, ס'דא פלעצער ווי מ'האט געזאגט אזוי. יא, אמר רב חסדא. וואס? אמר רב חסדא, דאס איז ווען מ'איז געווען אין קלאס. אמר רב חסדא, מאי טעמא דרבי יהודה, וואס איז די reason פון רבי יהודה וואס ער האלט אז מילה שלא לשמה איז פסול? דכתיב ווייל ס'שטייט אין פסוק לשם המול. now דאס איז א interesting statement, ווייל anybody ווייסט ווי ס'שטייט יעקב בשישי אין די סידור? איין second, anybody else? דו ווייסט אלעס, אבער anybody else? ווי שטייט יעקב בשישי אין די סידור? יעקב בשישי שטייט ערגעץ אין די סידור? זאגט דארטן פאר מוסף, סוף מוסף, די יום פון יעדן טאג, הריעו לאלקי יעקב, בשישי היו אומרים, השם מלך גאות לבש. so אזא, בערך אזא סארט פשט זאגט מען דא אין פסוק, די סיבה שטייט אין פסוק, לשם המול, אז די מילה דארף זיין לשם מצוות השם, נאר בעצם גיי זוך א פסוק, ווי שטייט אזא פסוק לשם המול? נאר וואס דען, די פסוק זאגט, וכי יגור אתך גר, ועשו פסח להשם, קמא, המול לו כל זכר ואז יקרב לעשותו, but מען דרשנ'ט עס כאילו די המול לשם, אז די מילה דארף זיין לשם, מען נעמט ארויס די קמא, it's two different פסוקים, אבער מען לייגט עס צוזאמען, פארוואס? ווייל ס'שטייט נאנט איינס צום צווייטן, זאגט רבי יהודה די מילה דארף זיין דווקא לשם, אויב אזוי א כותי וואס מל'ט לשם עבודה זרה פאר הר גריזים, איז פסול צו מל'ן א גוי וואס האט גארנישט אינזין בשעת די מילה, he couldn't care less, די main זאך איז האסט געגעבן דיין credit card האסט גע swipe ט, that's good enough, אויב אזוי איז ער כשר צו מל'ן, ווייל ער מל'ט לשם וואס די איד האט אים געבעטן, whatever he paid for, as long as he pay we're fine. now רבי יוסי, רבי יוסי האלט אז די דאפלטע לשון המול ימול מיינט גייט מען דרש'נען מילה איז כשר, I don't care וואס די האסט אינזין, המול ימול מל ער אים, that's the main thing. נאר ואידך, דער רבי יוסי האלט אז מילה שלא לשמה איז כשר, הא כתיב לשם המול, למעשה האסטו א גוטע דרש, וויאזוי וואס גייסטו טון מיט דיע ווערטער? האי דער לשם גיי איך זאגן ביי פסח כתיב, אזוי ווי פשוט פשט, מען רעדט דארט וועגן קרבן פסח, מען רעדט נישט וועגן מילה כלל, גראדע קען מען נישט עסן קרבן פסח ווען ס'דא א בן בית וואס איז נישט גע'מל'ט, אבער די לשם רעדט מען בכלל נישט וועגן מילה. ואידך נמי רבי יהודה כתיב שטייט דאך המול ימול, וויאזוי גייסטו מסביר זיין די דאפלטע לשון? לויט רבי יהודה איז עס גארנישט קיין געדאפלטע לשון, פארוואס נישט? ווייל דברה תורה כלשון בני אדם, ס'איז דא plenty מאל וואס א מענטש זאגט א דאפלטע לשון, ער מיינט נישט עפעס מרבה צו זיין, איינער זאגט צו זיין חבר האלא, האלא, עס זיין אין צייט, יא? פונקטליך, יא וואס זאגט ער עס זיין אין צייט, וואס איז דער פונקטליך, וואס האסטו צוגעלייגט מיט די פונקטליך, נאר דברה תורה כלשון בני אדם, מען וויל עס קלאר מאכן זאגט מען עס זייער קלאר, פונקטליך אין זיין אין צייט, דברה תורה כלשון בני אדם, המול ימול, מען זאל מל'ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. קומט אויס לויט רבי יהודה הנשיא די ווארט די מילה פון א גוי איז פסול מן התורה. איתמר האט מען געלערנט, מנין למילה בעובד כוכבים שהיא פסולה, וויאזוי ווייסט מען אז מילה פון דורך א גוי'אישע מוהל איז פסול? ס'איז דא רב פפא משמיה דרב אמר, לאמיר געדענקן רב'ס שיטה, די פסוק זאגט ואתה את בריתי תשמור, מ'רעדט דארט צו אברהם אבינו, ווען מ'געבט אים די מצוה פון מילה, דו זאלסט היטן אונזער ברית, דיין ברית, אתה וזרעך אחריך, דרש'נט מען, וזרעך אחריך, נאר דיינע קינדער, נישט קיין גוי. ורבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט די מקור איז, המול ימול, די דאפלטע לשון, סאו גייט מען דאס דרש'נען, המל ימול, דער וואס איז גע'מל'ט, ער קען מל'ן א צווייטן, אבער א גוי וואס איז נישט גע'מל'ט, קען נישט מל'ן. פרעגט די גמרא מאי בינייהו, bottom line, ביידע לערנען ארויס טאקע פון אנדערע פסוקים, א גוי טאר נישט מל'ן, ער איז פסול מן התורה, וואס איז א חילוק וועלכע לימוד דו גייסט נוצן? זאגט די גמרא די חילוק גייט זיין, ערבי מהול וגבניני מהול איכא בינייהו, צוויי אנדערע גוי'אישע פעלקער וואס ביידע האבן זיך גע'מל'ט, און ממילא זענען זיי כשר צו מל'ן אדער נישט. סאו לאמיר געדענקען, די ערביים זענען קינדער, די אראבער זענען קינדער פון ישמעאל, די מילה איז א מסורה פון זיי, זיי מל'ן ביי 13 יאר, פארוואס? ווייל ישמעאל איז געווען 13 יאר אלט, ממילא זיי האבן אויך גע'מל'ט. די גבנינים איז אויך געווען א פאלק וואס פלעגט זיך מל'ן, זיי זענען געווען פון די בני קטורה אשת אברהם, ס'דא א שאלה טאמער קטורה געווען הגר, אדער ס'געווען נאך א פרוי, אבער ס'געווען קינדער פון אברהם אבינו. זיי ווערן אנגערופן ווען זיי האבן געוואוינט דארטן ביי א בארג הר גבנינים, ממילא האט מען זיי אנגערופן. די גמרא זאגט אין סנהדרין, מ'לערנט ארויס פון די פסוק את בריתי הפר אז די בני קטורה זענען מחיוב געווארן אין מילה, לויט רשי איז דאס געזאגט געווארן דווקא אברהם איז מחיוב געווארן צו מל'ן זיינע קינדער פון קטורה, אבער די בני קטורה, די אייניקלעך פון די קינדער, דארף מען שוין נישט מל'ן, ס'איז נישטא קיין שום מצוה זיי צו מל'ן. דער רמב ם דינגט זיך מיט רשי און האלט אז אפילו די קינדער פון אברהם דורך קטורה זענען אויך געווען מחיוב צו ווערן גע'מל'ט. סאו ממילא מאן דאמר ר' יוחנן וואס האט געהאלטן אז המול ימול דער לימוד קומט פון המול ימול אויב אזוי איכא גייט א אראבער אדער א גבניני זיין כשר צו זיין א מוהל זיי זענען למעשה גע'מל'ט קענען זיי מל'ן anybody else ווייל anybody וואס איז גע'מל'ט איז כשר צו מל'ן. און מאן דאמר לויט רב וואס זאגט אין מקור איז את בריתי תשמור אתה וזרעך אחריך ליכא קענען זיי נישט מל'ן ווייל זיי זענען נישט included אין זרע אברהם זענען גראדע קינדער פון אברהם but ווען מ'זאגט זרע אברהם מיינט מען די הייליגע אידישע קינדער. נאר למאן דאמר לויט רבי יוחנן וואס האלט אז די מקור איז המול ימול איכא אז א אראבער וואס איז גע'מל'ט א גבניני וואס איז גע'מל'ט איז כשר צו מל'ן, פארוואס טאקע? והתנן אונז האבן געלערנט אין א משנה מסכת נדרים, איינער מאכט א נדר און ער זאגט, קונם שאני נהנה מן הערלים, ער אסר'ט אויף זיך הנאה צו האבן פון any מענטש וואס האט א ערלה, anywhere, פון נישט קיין חילוק פון וועלכע פאלק, גיי איך נישט הנאה האבן, איז די הלכה, מותר בערלי ישראל, א איד וואס איז נישט גע'מל'ט מעג ער יא הנאה האבן, even though ער איז א ערל, ער ווערט נישט אנגערופן א ערל, א איד איז א איד, אבער ואסור במילוי עובדי כוכבים, אפילו א גע'מל'טע גוי איז נאך אלץ considered א ערל, פארוואס? ווייל א איד איז א איד אפילו ווען ער איז נישט גע'מל'ט, א גוי איז considered א גוי אפילו אויב ער איז יא גע'מל'ט, אבער וואס זעה איך פון דעם? אלמא זעה איך א יסוד, אף על גב דמהילי, אפילו אויב א גוי איז גע'מל'ט, כמאן דלא מהילי דמי איז כאילו זיי זענען נישט גע'מל'ט און נאך אלץ considered א גוי, אויב אזוי לויט ר' יוחנן וואס האלט די מקור אז מילת עובד כוכבים איז פסול איז פון המול ימול, אויב אזוי א אראבער וואס איז גע'מל'ט א גבניני וואס איז גע'מל'ט וואלט געדארפט זיין פסול צו מל'ן כלל א אידיש קינד, פארוואס? ווייל מ'זעט דא פון די משנה אז זיי זענען נאך אלץ considered א ערל, איך רוף זיי נישט אן המול ימול ווייל זיי זענען נישט considered, they did it for medical purposes only, דאס הייסט נישט גע'מל'ט. אלא זאגט די גמרא איכא בינייהו די חילוק צווישן די צוויי לימודים וועט זיין, ישראל שמתו אחיו מחמת מילה, א אידיש קינד וואס זיין צוויי ברידערס זענען שוין געשטארבן ביי מילה, לאמיר זאגן זיי האבן א platelets issue, א clotting issue, די בלוט סטאפט נישט און they just bleed out ולא מלו, די באבובער רב זכרונו לברכה ר' בן ציון איז האט מען געגעבן די נאמען, פארוואס האט מען געגעבן די נאמען בן ציון? ווייל די ברידער, אפאר קינדער האבן זיך נישט געהאלטן, און די צאנזער רב האט געשריבן כי בימיו ובימינו יבנה ציון א ברכה פאר אריכות ימים השכלה, ער זאל זאל זיך האלטן די קינדער, אבער ממילא די ברידער זענען געשטארבן האט מען אים נישט גע'מל'ט, ס'איז א סכנת נפשות, סאו למאן דאמר לויט רב אז די מקור פון מילה פון א גוי איז פסול איז פון אתה את בריתי תשמור אתה וזרעך אחריך איכא, וואלט דער מענטש געווען כשר צו מל'ן, ער איז considered אברהם, גראדע איז דא א technical difficulty, ער קען זיך נישט מל'ן, סאו ס'איז משמע דווקא א ישראל וואס קען זיך נישט מל'ן, לאמיר זאגן די ברידער זענען געשטארבן, ער גייט זיין כשר לויט די וועג, אבער א איד וואס איז א מומר און ער וויל זיך נישט מל'ן, גייט זיין פסול, ער קען זיך מל'ן, there's no צוריקהאלטן medically, וואלט ער זיך וואלט ער נישט געקענט מל'ן אנדערע. אבער למאן דאמר לויט רבי יוחנן וואס האלט פון המול ימול ליכא איז א פסול צו מל'ן, ווייל למעשה bottom line, ער איז נישט גע'מל'ט קען ער נישט מל'ן קיין צווייטע. זאגט די גמרא ניין דאס איז נישט קיין גוטע חילוק ווייל למאן דאמר לויט רבי יוחנן המול ימול ליכא אז די מקור איז פון המול ימול ליכא גייסטו מיר זאגן א איד וואס איז נישט גע'מל'ט ווייל די ברידער זענען געשטארבן זענען פסול צו מל'ן, כ'וועל דיך ווייזן אז דאס איז נישט ריכטיג, והתנן אונז האבן געלערנט דארט אין א משנה וואס אז דער וואס מאכט א נדר קונם שאני נהנה ממילה ער זאגט פארקערט ער גייט נישט הנאה האבן פון anybody וואס איז גע'מל'ט איז אסור בערלי ישראל. מיט אפילו מיט א איד וואס האט א ערלה, ווייל יעדע איד אפילו א ערלה איז considered כאילו ער איז גע'מל'ט, און מותר במילוי עובדי כוכבים, מען מעג יא נהנה זיין פון א גוי אפילו זיי זענען גע'מל'ט, they're not considered, they don't have the status פון א גע'מל'טע מענטש. אלמא זעה איך פון דעם, אף על גב דלא מהילי, אפילו א גוי וואס איז נישט גע'מל'ט, אפילו א איד וואס איז נישט גע'מל'ט, כמאן דמהילי דמי איז כאילו זיי זענען גע'מל'ט. סאו אויב אזוי, אפילו לויט ר' יוחנן וואס האלט אין מקור אז מילת עובד כוכבים איז פסול איז פון המול ימול, א איד וואס איז נישט גע'מל'ט געווארן ווייל די ברידער זענען געשטארבן מחמת מילה, איז כשר צו זיין א מוהל ווייל ער הייסט גע'מל'ט. קומט אויס א אידיש קינד איז כשר צו מל'ן אפילו אויב ער איז נישט גע'מל'ט, אפילו ער אליינס איז נישט גע'מל'ט, סיי אויב די לימוד איז פון ואתה את בריתי תשמור, סיי אויב די לימוד איז פון המול ימול. א גוי איז פסול ביי ביידע אפילו טאמער ער איז גע'מל'ט, אויב אזוי bottom line, וואס איז א חילוק צווישן די צוויי וועגן? ווי קומט ארויס הלכה למעשה א חילוק פון ווי די לימוד איז? אלא איכא בינייהו עס גייט זיין א חילוק צווישן די צוויי לגבי אישה טאמער א פרוי קען זיין א מוהל. למאן דאמר לויט רב וואס האלט אז די וועג ווי איך לערן ארויס אז א גוי איז פסול פון ואתה את בריתי תשמור וגומר ליכא, דעמאלס איז א פרוי פסול צו מל'ן פארוואס זי האט נישט די ברית, דאשה לאו בת מילה היא, she is not included אין שמירת הברית. אבער למאן דאמר לויט רבי יוחנן אז די מקור איז פון המול ימול, איכא, איז די פרוי כשר צו מל'ן, דאשה כמאן דמהילה דמיא זי איז כאילו זי איז גע'מל'ט, זי האט נישט קיין ערלה, זי איז included אין די כלל ישראל וואס זענען אנגערופן גע'מל'טערהייט. פרעגט די גמרא, מי איכא למאן דאמר אשה לא, איז דא איינער וואס האלט אז א פרוי איז נישט כשר צו מל'ן? והכתיב שטייט אין פסוק, לאמיר געדענקען פרשה אין ספר שמות, ותקח ציפורה צור, ציפורה האט גענומען א שטיין, ותכרות את ערלת בנה, זעהן מיר קלאר אז א פרוי איז כשר צו מל'ן, און מ'זעהט דער מלאך האט מסכים געווען, האט אפגעלאזט משה רבינו פאר דעם. זאגט די גמרא, קרי ביה, טוישט די לשון כאילו ס'וואלט געשטאנען ותקח, נישט אז זי האט אליינס גענומען, she appointed somebody else צו נעמען, ווער די אנדערע מענטש, גייט מען מוזן זאגן לכאורה זאגט די שאגת אריה איז געווען א צווייטער דארט, מסתם געווען נאך א איד ווייל א גוי וואלט דאך געווען פסול, לכאורה איז געווען נאך א איד דארט, לכאורה איז געווען אהרן, די only possible candidate איז ארויסגעגאנגען מקבל פנים, וואס? וואס ענטפערט ער נישט אז ס'איז געווען פאר מתן תורה? ר' יהושע. ר' יהושע? Okay. Okay, okay, פרעגט גוט. לכאורה איז געווען אהרן ער די איינציגסטע וואס האט געקענט זיין דארטן. so מ'רעדט וועגן די שאגת אריה, let's go off track פאר א second. אין די שטאט וואלאזשין איז געווען א איד וואס איז געווען זייער שוואך, א קראנקע איד. ער האט געוואלט פארן לצורך פרנסה צו א צווייטע שטאט. איז געקומען זיך איבערשמועסן מיט רבי חיים וואלאזשינער. רבי חיים וואלאזשינער האט געזאגט איך בין דיך מייעץ זאלסט נישט גיין. למעשה די איד האט געהאט א נסיון העושר, ער האט געוואלט רייך ווערן, און נסיון פארן לעושר צו רייך צו ווערן, ער האט יא געפארן און למעשה איז ער שוואך געווארן, ער איז קראנק געווארן, און ער איז נפטר געווארן. געקומען דערציילן פאר רבי חיים וואלאזשינער האט ער געזאגט, איך האב אים געבעטן ער זאל נישט פארן. האט ער מסביר געווען, דער מענטש האט געהאט א מחלה, וואס אין הלכות טריפות איז דא א מחלוקת טאמער דאס איז א considered א טריפה אדער נישט. רוב פוסקים נעמען אן אז דאס איז א טריפה, מען נעמט אן אזוי להלכה. ס'איז דא א יחיד, דער שאגת אריה, וואס האט געהאלטן אז ס'איז כשר, און דער שאגת אריה איז א שטיק צייט געווען רב אין די שטאט וואלאזשין. so ווילאנג ער איז געווען אין די שטאט וואלאזשין איז די השפעה פון די שאגת אריה נאך אריבער געגאנגען האט אים געהאלטן בחיים. איינמאל איז ארויסגעגאנגען די לאזט די הכשר פון די שאגת אריה, ממילא איז ער נפטר געווארן. ממילא זאגט ער אז היות אהרן איז דארט געווען, ס'מיינט נישט אז זי אליינס האט געשניטן נאר זי האט געבעטן אהרן זאל שניידן, און דאס איז דער ותקח ער האט גענומען, זי האט גענומען די שטיין, זי האט געזאגט די שליח זאל נעמען די שטיין, און אזוי גע'מל'ט. פרעגט די גמרא והכתיב ותכרות את ערלת בנה איז משמע ציפורה איז געווען די מוהל, א לשון נקבה, וואס זאגסטו אז ס'מיינט א די די צווייטע וואס איז דארט געווען? זאגט די גמרא קרי ביה ותכרות, אויב ותיקח קען מיינען ותקח, קען ותכרות מיינען ותכרות, דאמרה לאיניש אחרינא ועבד זי האט געזאגט פאר whoever was standing there לכאורה אהרן ער זאל מל'ן די ערלה און אזוי האט מען נישט קיין ראיה אז ס'איז געווען א פרוי. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט זאגן א צווייטע תירוץ, אתיא איהי ואתחלה, ציפורה האט געוויסט okay מ'גייט יעצט מל'ן, she started the process, און ממילא האט די מלאך די שלאנג אפגעלאזט, ואתא משה ואגמרה, און נאכדעם האט שוין משה געקענט צוענדיגען די מילה, ממילא האט מען האט מען נישט קיין ראיה אז א פרוי מעג מל'ן, so משה האט נישט געקענט אליינס מל'ן די אנהייבן די מילה ווייל די מלאך האט אים צוריק געהאלטן האט אים געוואלט הרג'נען. נאכדעם וואס ציפורה האט אנגעהויבן מיט די מצוה האט די מלאך נאכגעלאזט האט שוין משה געקענט ענדיגען און ס'ווערט אנגערופן על שמו אז משה האט גע'מל'ט. נאר וואס איז הלכה למעשה? קען א פרוי מל'ן אדער נישט? so ס'דא וואס פסק'נען אז א טאמער ס'נישטא קיין מאן זאל א פרוי בעסער מל'ן אזוי ווי רבי יוחנן זאגט, תוס' ברענגט צו די שיטה, און קומט אויס אויב אזוי דארף מען נישט מפרש זיין די פסוקים אז ציפורה האט גע'מל'ט דורך א שליח, מ'גייט לאזן ציפורה האט עס געטון לעת הצורך, there is no other choice קען מען לאזן א פרוי עס טון. אנדערע ראשונים פסק'נען אזוי ווי רב אז א פרוי איז פסול אפילו ווען ס'נישטא קיין צווייטן צו מל'ן. לגבי א גוי, סיי לויט רב סיי לויט רבי יוחנן איז מילה פסול מדאורייתא ביי א גוי, ממילא להלכה אויב א גוי האט גע'מל'עט א אידיש קינד, דארף מען נאכאמאל מתיר דם ברית זיין, ס'קען זיך מאכן ביי די פרייע געגנטער ווי ס'דא א גוי'אישע דאקטער וואס מ'טוט מ'מל'עט פאר cleanliness, נישט לשם מילה, ער ווערט אביסל עלטער ער וויל ווערן א בעל תשובה, דארף מען נאכאמאל מתיר דם ברית זיין. אבער בדיעבד לכאורה איז יא כשר דורך א פרוי. so דער בלוזשעווער רב האט דערציילט די לעצטע די בלוזשעווער רב פון נאך די מלחמה דער וואס האט געלעבט הונדרעט יאר רבי ישראל רבי ישראל שפירא וואוינט אין בארא פארק ער האט נאך געהאט א גאנצע משפחה פאר די קריג און ס'איז נישט געבליבן קיין זכר געהאט א שטיף קינד ער האט חתונה געהאט נאכאמאל האט זי מיטגעברענגט א קינד דאס איז געווען די בלוזשע די נעקסטע בלוזשעווער רב אבער על כל פנים האט ער דערציילט אז עס איז געשטאנען אסאך אידן מ'האט צוגעגרייט אידן צו צו גיין מאכן די deportation ס'איז געווען אנשים נשים וטף און א פרוי איז ארומגעגאנגען פרעגן טאמער איינער האט א מעסער. so די עולם האט פארשטאנען אז זי גייט זיך מאבד עצמה לדעת זיין, זי גייט זיך הרג'נען אבער פאר די שווערע מצב האט איר אנגעהויבן צו רעדן אז מען דארף טון וואס מען קען טון, מען טאר זיך נישט הרג'נען, אבער די א דייטש האט באמערקט איז א commotion, פרעגט ער וואס איז וואס גייט פאר, זאגט זי זי זוכט א מעסער, so די דייטש was like ready to see, פארוואס נישט זאל א אידיש קינד זיך הרג'נען, ער געבט צו די מעסער, זי נעמט ארויס פון א זאק וואס זי האט געהאלטן אויפן זייט א ניי געבוירן קינד און זי האט געגעבן א מאכט א ברכה אשר קדשנו במצוותיו וציוונו על המילה און גע'מל'עט דאס קינד. זי האט אויסגערופן, באשעפער האסט מיר געגעבן א גאנצע קינד, האסט מיר געגעבן א בן שלם, איך געב דיר צוריק א בן שלם, א שלימות'דיגע קינד. דער בלוזשעווער וואלט געבוכה'ט בשעת ער האט דערציילט די מעשה. עס איז געווען יארן שפעטער, אבער האב איך מיטגעלעבט און מיטגעלעבט נאכאמאל און נאכאמאל, בשעת הדחק קען א פרוי אויך מל'ן. זאגט די הייליגע משנה, מתרפאין מהן, כ'הער נישט. איך ווייס נישט אויב ס'מיינט דווקא אויף די אכט, ער פרעגט אויב ס'איז דאס וואס די שאלה פון א גוי צו א פרוי איז דווקא אויף די אכטע טאג, אין other words מ'האלט יעצט די אכטע טאג, מ'קען ווארטן א טאג שפעטער צו מ'זאל ס'איז זיכער די מצוה די אכטע טאג, די שאלה איז אויב מ'גייט וועגן דעם ווארטן פאר א צווייטן, ווארטן נאך א טאג ס'זאל זיין שלא בזמנו און ס'זאל זיין א מאן, פרעג זייער גוט מיין איך, כ'האב נישט קיין תירוץ, כ'וועל פרעגן ר' דוד שמידט. correct, אבער ס'איז זיכער דא א special חשיבות צו מל'ן אויף די אכטע טאג. זאגט די הייליגע משנה, מתרפאין מהן ריפוי ממון, מען מעג זיך אויסהיילן פון א גוי ריפוי ממון, this sounds cryptic, we have no idea what it means, אבל לא ריפוי נפשות, נישט ריפוי נפשות, וואס מיינט דאס? עמער זעהן אין די גמרא, ואין מסתפרין מהן בכל מקום, מען טאר נישט גיין צו א גוי'אישע barber צו האבן א שיינע Italian haircut, could be a issue. Now, מען וועט זעהן אין די גמרא אז אפילו אויף די זייטיגע גאסן פון רשות הרבים, ס'איז דא מענטשן וואס גייען דארטן אדורך, כסדר איז אויך א פראבלעם, פארוואס איז עס אסור? מ'האט מורא דער גוי העט האלטן דארט די razor blade און העט געבן א slash די artery העט אים אוועק לייגן, ווייל דאס גייט אן דווקא אויף א פלאץ ווי מ'נעמט haircuts מיט א גאל מעסער מיט א razor blade, so מ'קען מזיק זיין זייער גרינגערהייט זאגן אוי ס'איז געווען א accident, ווען מ'שערט מיט א גרויסע שערל איז זייער שווער צו הרג'נען by mistake מיט דעם און ממילא איז נישטא די איסור. דברי ר' מאיר, וחכמים אומרים די חכמים זאגן ברשות הרבים מותר מעג מען זיך שערן לכאורה אפילו מיט א razor, אבל לא בינו לבינו טאמער ס'איז נאר אים און נאר מיט דיר דאמאלסט איז עס אסור, so חזל האט די חכמים האבן גע'אסר'ט, די חכמים האלטן די חשש זיך צו שערן דורך א גוי אז די גוי גייט הרג'ן די איד איז שייך נאר ווען מ'שערט זיך בצנעה, וואס מיינט בצנעה? דא רעדט מען נישט אינגאנצן אין א private room דו מיט אים, ווייל דאס האבן מיר שוין געהאט אין די פריערדיגע משנה'ס אז מ'טאר זיך נישט מייחד זיין מיט א גוי אפילו אן קיין haircut, סתם אזוי זיך מייחד זיין מיט א גוי איז א פראבלעם ווייל מ'trust נישט די גוי און מ'האט מורא די גוי גייט הרג'נען. so מ'רעדט דא וועגן א somewhat in between, ס'איז אביסל באהאלטן אבער ס'איז נישט אינגאנצן אויף יחוד, לאמיר זאגן אויף די side road פון Ocean Parkway אויף די זייט, אבער ס'נישטא קיין סאך מענטשן וואס גייען דארטן, so אויב די גוי האלט די מעסער דארף מען מורא האבן קען זיין ער גייט אים הרג'נען, אבער טאמער ס'איז נישט טאמער ס'איז מיט א שערל דארף מען נישט מורא האבן. פרעגט די גמרא, מאי ריפוי ממון און מאי ריפוי נפשות, what exactly does this mean? אילימא וועסטו וועלן זאגן, ריפוי ממון מיינט בשכר אז ער גייט באצאלן, ריפוי נפשות מיינט בחינם ער גייט טון פאר free, דעמאלס ליסטען זאל די משנה שרייבן א פשוטע לשון, מתרפאין מהן בשכר מען מעג זיך אויסהיילן טאמער מען צאלט, אבל לא בחינם נישט טאמער ער טוט עס פאר free. אלא נאר וואס דען גיי איך זאגן ריפוי ממון מיינט דבר שאין בו סכנה, לאמיר זאגן א צובראכענע האנט ס'איז נישט קיין סכנה פון סכנת נפשות, ריפוי נפשות וועט מיינען דבר שיש בו סכנה. אויף דעם פרעגט די גמרא, והאמר רב יהודה, רב יהודה האט געזאגט אפילו ריבדא דכסילתא, אפילו דער לאך וואס מען מאכט פון די באנק איז א קליינע נאדל, דאס איז א קליינע ווייטאג, מ'איז געווען א נארמאלע זאך דעמאלס, לא מיתסרינן מיניה טאר מען נישט גיין צו זיי, ס'איז basically גיי אפילו נישט צו א גוי ארויפצולייגן א ice pack, we don't trust them with anything, אויב אזוי איז נישט מסתבר דאס זאל זיין די חילוק צווישן ריפוי ממון און ריפוי נפשות. אלא זאגט די גמרא ריפוי ממון גייט מיינען בהמתו, מ'רעדט נישט וועגן. זיין, מען רעדט וועגן זיין געלט חפץ, ראביי בורנסטין זאגט מען האט גענומען די בעסטע אייזל וואס האט מען געדארפט change ן די מאפלער, יא דאס איז ריפוי ממון, בהמתו די אמאליגע vehicle, מען דארף טון אביסל maintenance, דארף מען גיין צו די mechanic, מען געגאנגען צום דאקטער, דאס איז ריפוי ממון. ריפוי נפשות גייט מיינען גופיה פאר זיך אליינס, קומט אויס מותר צו נעמען א רפואה פאר א גוי, פון א גוי נאר פאר די בהמות, דאס איז ריפוי ממונו, זיינע נכסים זיין פארמעגן, אבער לגופו, לנפשו פאר זיך, דאס טאר איך נישט ווייל איך האב מורא עס צוקומען צו א סכנה. והיינו דאמר רב יהודה, אויף דעם האט טאקע רב יהודה געזאגט אפילו ריפדא דכסילתא, אפילו דער קליינע נאדל פון דער מכת דם, it's such a simple basic זאך, מען דארף א band-aid, לא מתסרין מיניי' זאל מען אויך נישט גיין צו זיי. so אויב אזוי, טאר מען זיך נישט גיין אויסהיילן ביי א גוי, די איינציגסטע loophole וואס מען האט לכאורה איז טאמער ס'איז א רופא מומחה and he has his reputation on the line, ער גייט נישט וועלן קאליע מאכן ממילא קען מען זיך פארלאזן אויף דעם. אמר רב חסדא אמר מר עוקבא, מען טאר נישט גיין צו א גוי'אישע דאקטער, אבל אם אמר ליה סם פלוני יפה לו, סם פלוני רע לו, ער פרעגט אים advice וועגן א certain medication, מותר דאס מעג מען יא טון according to his advice, דאס הייסט, זיך גיין אויסהיילן physically גיי נישט צו א גוי'אישע דאקטער, צו פרעגן זיין opinion די medication צו יענע medication, not a problem, כ"ז עמוד ב', פארוואס? ווייל סבר שיהא למשאיל לו, דער דאקטער גייט טראכטן, דער איד קומט מיך סתם פרעגן מיין opinion, ער פארלאזט זיך נישט נאר אויף מיר, אזוי ווי ער פרעגט מיר גייט ער פרעגן א צווייטן, ממילא כי היכי דמשאיל לו, משייר לאיניש אחרינא, און אויב איך גיי דיך געבן terrible advice, ער גייט זאגן נעם bleach it's gonna help you, גייט דער צווייטער דאקטער אים זאגן that's committing suicide ער וויל דיך סתם הרג'נען, ואתי ההוא גברא לארועי נפשיה, דער דאקטער גייט זיך קאליע מאכן די נאמען, ממילא you don't have to worry about it. It's not so off what you're saying. Not You could do something with bleach and you could actually get a little high. No, it's a good thing. קען ווערן אביסל העכער, ווערט דערהויבן אביסל, ניין? Okay. There's something to do with Okay, bleach. I never drank bleach, I can't Not tell you. drinking bleach. Smelling Take a bleach? bath in bleach. Okay, ס'דא א מקווה פאר דעם. פארשידענע זאכן. ר' סטעפאנסקי האט געזאגט אז ער איז געווען ביי א דאקטער. ער איז געווען ביי א דאקטער האט ער געזען אויפן קאפ, אויף א קאפ א mug איז געשטאנען, Don't exchange your Google search for my medical license. יא, ס'איז, ס'שטימט. דאס איז אזוי ווי דו גייסט אים פרעגן, גייט ער פרעגן א צווייטן. אזוי דאקטער ווייס ווי גוט ער איז יא. ער קוקט, אבער דו זאלסט נישט קוקן. אמר רבא אמר רבי יוחנן, האט רבא געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, רבא האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, ואמרי לה אמר רב חסדא אמר רבי יוחנן, ספק חי ספק מת, טאמער ס'איז אזא קראנקהייט וואס אויב די דאקטער גייט אים נישט אויסהיילן, דער איז א fifty fifty chance טאמער ער גייט עס אדורכמאכן אדער נישט, אין מתרפאין מהן גיי נישט צו א גוי. רבי יוחנן האלט א גוי'אישע דאקטער איז כמעט זיכער ער גייט וועלן הרג'נען די איד, אויב אזוי טאמער נישטא קיין אידישע דאקטער אדער at least א רופא מומחה that has his reputation on the line, there is a chance אז דער חולה העט ווערן געזונט אפילו אן די medical treatment פון דער גוי, בעסער just שטיי אויף די זייט, טו גארנישט, דער דאקטער איז נישט קיין מומחה, פארלאז דיך נישט צופיל אויף אים, דער חשש אז ער גייט הרג'נען, שטיי אוועק, אין מתרפאין מהן. טאמער איז אבער וודאי מת, ס'איז זיכער אז טאמער מ'גייט נישט טון די רפואה גייט די איד זיכער שטארבן, מתרפאין מהן because you don't have much what to lose anyway, די גייט די מענטש גייט anyway שטארבן, דו האסט מורא די גוי גייט דיך הרג'ן, there's a chance אז די גוי גייט דיך העלפן, אויב אזוי דעמאלס ווען ס'איז כמעט זיכער אז די מענטש גייט שטארבן, stage seven פון א ביטערע מעשה, דעמאלס קענסטו גיין צו א גוי'אישע דאקטער. פרעגט די גמרא, אויב דער חולה גייט זיכער שטארבן מת, גייסטו זאגן מען מעג גיין צו די גוי? הא איכא חיי שעה, אויב דו האסט מורא די גוי גייט דיך הרג'נען, דו נעמסט אוועק די chance פון חיי שעה, אונז ווייסט מען די גרויסקייט פון חיי שעה. זאגט די גמרא לחיי שעה לא חיישינן, מען האט נישט מורא אז אויב ס'דא א chance פאר רפואה, אפילו אויב די chance איז קליין, וועגן דעם אז די גוי גייט עס אוועקנעמען, נישט נישט אז מען האט נישט מורא פון חיי שעה, we don't care פון חיי שעה, ניין, זיכער יא, נאר מען האט נישט מורא ווען ס'דא א קליינע chance פון א רפואה, even though it's small, אז ער גייט קאליע מאכן די חיי שעה. היות ס'דא א chance אז די גוי גייט אים אויסהיילן, גיי בעסער צו די גוי, און אפשר אפשר you'll be lucky און ער וועט אויסהיילן. פרעגט די גמרא מנא תימרא דלחיי שעה לא חיישינן, ווי זעהן מיר די יסוד אז ווען ס'דא א chance אז מ'גייט פארלענגערן די לעבן, און ס'דא א chance אפשר יא, אפשר ס'זעהט אויס אז נישט, אז מ'דארף נאך אלץ געבן די chance, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק, לאמיר קודם זאגן די פסוק, וממרני נבוא העיר, אויב אונז עלן זאגן, אונז לאמיר גיין צו די שטאט, והרעב בעיר, ס'דא א גרויסע הונגער אין שטאט, ומתנו שם, דארט גייט מען זיכער שטארבן, ואם ישבנו פה, טאמער אונז עלן בלייבן דא זיצן ומתנו וועט מען אויך שטארבן, ועתה לכו ונפלה אל מחנה ארם, אם יחיינו, אויב זאלן אונז לאזן לעבן, נחיה מיר לעבן, ואם ימיתונו, ומתנו טאמער נישט וועלן מיר שטארבן. so בימי יהורם, ער איז געווען א קעניג פון ישראל, איז געווען די די מיליטער פון פון ארם איז געקומען און האבן געמאכט א siege אויף די שטאט שומרון, ס'איז געווען א הונגער ס'איז ממש נישט געווען וואס צו עסן, היות די siege איז געווען אזוי שטארק איז די די מצב פון הונגער געווען אינעווייניג אומדערטרעגליך, now ס'איז געווען א גרופע פון פיר מצורעים וואס זענען געווען אינדרויסן פון די שטאט, זיי האבן געוואוסט אויב וואס? ווער איז געווען? גייער זי? גיי איך זי מיט די קינדער. Okay, אונז האבן דא צוויי, איינע אין די אויער און איינע אין די wireless אויער. גיי איך זי מיט די דריי קינדער. So צום סוף איז געווען אינדערפרי זענען זיי געגאנגען, זיי זענען געגאנגען צו מחנה ארם, זיי האבן געמאכט א חשבון, דא שטארבן, דא גייט מען זיכער שטארבן, אריינגיין אין שטאט גייט מען שטארבן פון הונגער, אפשר לאמיר גיין צו די צו די army וואס האט אונז besieged, אפשר אפשר וועט מען לעבן, so was very more common אז זיי גייען געהארגעט ווערן, דא was א small chance זיי גייען בלייבן לעבן. למעשה זענען זיי אהינגעגאנגען, די נאכט פריער האט די אייבערשטער געמאכט א נס, די אייבערשטער האט געמאכט א noise פון soldiers אויף פערד, און זענען אלע אנטלאפן, זיי האבן איבערגעלאזט דארטן פארמעגנס פון גאלד און זילבער, גרויסע פארמעגנס פון עסן, אזוי זענען זיי געראטעוועט געווארן. So זיי האבן געזאגט די פסוק, אם אמרנו נבוא העיר והרעב בעיר ומתנו שם גייט מען זיכער שטארבן, ואם ישבנו פה אונז זאלן בלייבן דא זיצן ומתנו גייט מען אויך שטארבן, איז ממילא ועתה לכו ונפלה אל מחנה ארם, אם יחיינו נחיה אויב מ'עט לעבן וועט מען האבן פארדינט מ'עט לעבן, ואם ימיתונו ומתנו זענען מיר anyway טויט. יא לכאורה קענסטו אויך פרעגן והא חיי שעה, נאך מעגליך אז מ'וועט בלייבן לעבן, ס'איז א קליינע chance ס'איז זייער מעגליך זיי גייען אונז הרג'נען, אלא נא אלא לאו, נאר וואס דען זעסטו אז לחיי שעה לא חשינן, ס'איז קלאר ווען א מענטש האט א choice צו שטארבן אין א קורצע צייט but there's א chance אז אפשר גייט ער געראטוועט ווערן, האט מען נישט מורא פון די חיי שעה, even though די chances are very very small. So וועגן די גרויסע הונגער האבן די די מענטשן נישט געהאט קיין chance צו בלייבן לעבן מער פון אפאר טעג. האבן זיי מחליט געווען לאמיר אריינגיין צו ארם, אפשר אפשר וועט מען געראטעוועט ווערן. Now this chance פון ווערן געראטעוועט איז געווען זייער זייער קליין. ס'איז מער מסתבר די די חברה פון ארם גייען זיי אלע אויסהרג'נען. זעה מה יסוד, א מענטש איז בעסער צו נעמען א chance אויף זיין לעבן אויף חיי שעה, אויף א small chance, קען זיין ער גייט ארויסגיין פון די סכנה און בלייבן לעבן. אויב אזוי לערן איך ארויס ווען ס'קומט אז אן קיין medical treatments גייט ער זיכער שטארבן, there's no רופא אחר וואס קען אים אויסהיילן, קענסטו גיין צו די גוי ווייל קען זיין די גוי גייט דיך יא אויסהיילן, ער גייט נישט טון וואס ער טוט רעגולער. מיתיבי וועל איך פרעגן א קשיא פון רבי יוחנן פון א ברייתא, לא ישא ויתן אדם עם המינין, א מענטש זאל נישט deal ן מיט קיין מינין, רעד נישט מיט זיי, גיי נישט אריין אין conversations מיט זיי, just stay away, זיי זענען דא דיך דא דיך צו פארפירן, רעד נישט מיט זיי בכלל. ואין מתרפאין מהן, מען טאר נישט גיין צו זיי זיי זאלן אונז אויסהיילן, אפילו חיי שעה, אפילו א מענטש וואס האט ממש חיי שעה זאל נישט אהינגיין, אפילו א חולה וואס איז ממש סכנת נפשות טאר נישט גיין באקומען קיין medical treatments ווייל עס מעגליך ער גייט אים אויסהיילן, און די גמרא האט פארשטאנען אז די reason אויף דעם איז ווייל מען האט מורא די מין גייט אים אויסהיילן, גייט מען האט מורא די מין גייט אים הרג'נען אנשטאט אים אויסהיילן, אויב אזוי there's א strong chance מער ווי ער גייט אים אויסהיילן, גיי נישט צו די מין, איך האב מורא ער גייט אים הרג'נען, stay away. אזוי לערנט די רמב"ן. וואס? דא די רמב"ן לערנט אז מ'האט מורא ער גייט אים הרג'נען. So ממילא פארשטייט די גמרא, מ'טאר נישט גיין צו אפילו לחיי שעה, רעדט מען נישט דווקא וועגן מינים, נאר ס'איז נוגע אפילו פאר גוים. די חשש פון מיתה איז across the board any פון די סארט מענטשן. דערציילט די גמרא, מעשה בבן דמא, ס'איז געווען א מעשה פון א מענטש וואס האט געהייסן בן דמא, ער איז געווען א nephew, בן אחותו של רבי ישמעאל, די זון פון א שוועסטער פון רבי ישמעאל, שהכישו נחש, א poisonous snake האט אים געביסן. ובא יעקב איש כפר סכניא, ער איז געווען א מין, א known מין, אונז האבן שוין געהאט אין די גמרא מענטשן דערבאוו, לרפאותו, ער קען אים אויסהיילן, ולא הניחו רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האט אים נישט געלאזט אויסהיילן, פארוואס? דגזירה דרבנן, אפילו איינער וואס איז אין א מצב פון סכנת נפשות, שטיי אוועק פון א מין, האב נישט קיין שייכות מיט א מין. ואמר לו, האט בן דמא געזאגט צו רבי ישמעאל, רבי ישמעאל, אחי, מיין טייערע פעטער רבי ישמעאל, הנח לו, לאז אים, וירפא ממני, ער זאל מיך אויסהיילן, ואני אביא מקרא מן התורה, איך וועל דיר ברענגען א פסוק פון די תורה, אז שהוא מותר, מען מעג זיך אויסהיילן פון א מין אדער פון א גוי. און נעבעך לא י, ער האט נישט געלאזט, ולא הספיק לגמור את הדבר, ער האט נישט געקענט אפילו ארויסזאגן די פסוק, עד שיצתה נשמתו ומת, so די לעצטע ווערטער וואס ער האט געזאגט איז געווען, מותר, שהוא מותר. ער איז נעבעך נפטר געווארן מיט די ווארט מותר אויפן צונג. קרא עליו רבי ישמעאל האט רבי ישמעאל אויסגערופן אשריך בן דמא, וואויל איז דיר מיין nephew בן דמא, שגופך טהור דיין גוף איז טהור, ויצאה נשמתך בטהרה, ווייל מותר איז אזוי ווי טהור, ס'איז ריין רייט ווען א רב זאגט אז ס'איז מותר אדער ס'איז ריין איז די זעלבע זאך, ולא עברת על דברי חבריך האסט נישט עובר געווען אויף די רייד פון די חכמים וואס האבן זיך גע'אסר'ט אויסצוהיילן פון א מין, שהיו אומרים וואס זיי האבן געזאגט, די פסוק זאגט אין קהלת ופורץ גדר ישכנו נחש, דער וואס עובר אויף דברי חכמים איז א פורץ גדר, די חכמים לייגן גדרים און סייגים, ער איז עובר אויף די דברי חכמים איז א פורץ גדר, נאר ווען בן דמא וואלט געטון אזוי ווי ער וואלט געוואלט, וואלט ער עובר געווען אויף די דברי חכמים וואס האבן געזאגט מ'טאר זיך נישט אויסהיילן פון א מין אפילו ביי מצב פון סכנת נפשות, וואלט ער געהאט גאר א הארבע עונש. נאר בן דמא איז געווען א גרויסער חכם, ער האט געהאלטן, מ'מעג נעמען א chance פון איבוד חיי שעה, צו לעבן הצלת חיים צו קענען בלייבן לעבן. So מיט דעם אלעם, היות די חכמים האבן נישט אזוי געהאלטן, זיי האבן עס גע'אסר'ט, ווען ער וואלט אזוי געטון וואלט ער געווען considered א פורץ גדר, ער וואלט געדארפט באקומען די בייס פון די שלאנג. So אפילו א חולה וואס האלט ממש ביים שטארבן, טאר נישט גיין צו קיין גוי'אישע דאקטער. זעהן מיר אפילו אין א מצב פון סכנת נפשות טאר מען נישט גיין צו א גוי. זאגט די גמרא ניין, לאמיר נישט צוגלייכן וואס שלמה האט דא פריער דערמאנט, מינות מיט א גוי. שאני מינות דמשחית ווען ס'קומט צו אפיקורסות, דארט דארף מען זיין זייער careful. אין אמת אריין ס'איז אלעמאל אסור צו גיין צו א מין זיך אויסהיילן, דאתי למימשך בתרייהו, כ'האב מורא זיי גייען דיך מיטשלעפן מיט דעם. די reason פארוואס די ברייתא אסר'ט אפילו איינער וואס איז פיקוח נפש ממש צו גיין צו א מין, איז נישט ווייל מ'טאר זיך נישט אריינלייגן פאר חיי שעה צו פאר א chance פון זיך אויסהיילן, ווייל באמת really איז כדאי אפילו זיך צו ראטעווען פון חיי שעה, אפילו א קליינע chance פון רפואה וואלט מען עס געמעגט טון, דורך א גוי'אישע דאקטער wouldn't be a problem אזוי ווי רבי יוחנן האט גע'פסק'נט. די איסור וואס שטייט דא אין די ברייתא איז נאר ווייל דער דאקטער איז געווען א מין, אויף די פאל האב איך מורא פאר אבק עבודה זרה, אויב די גוי גייט אים, אויב די מין גייט אים אויסהיילן, גייט ער זאגן ווער האט אים געראטעוועט, די עבודה זרה, ער גייט דאס נוצן אלס א method צו recruit ן נאך מענטשן צו עבודה זרה, האבן חזל געזאגט אפילו א חולה וואס איז סכנת נפשות ממש, ער גייט זיכער שטארבן מיט א מין, שטיי אוועק 200 feet, don't go even close. פארקערט א גוי קען אמאל זיין respectful. א גוי קען זיין וואס חשש פון הרג'נען, אבער מינות האב איך מורא, נישט נאר דער מענטש אליינס, נאר אפילו ער גייט מיטשלעפן נאך מענטשן אויך איז די מופת איז געלונגען. אמר מר, האבן געלערנט אויבן רבי ישמעאל האט געזאגט אויף בן דמא לא עברת על דברי חבריך, וואס זיי האבן געזאגט שהיו אומרים מפורץ גדר ישכני נחש. פרעגט די גמרא וואס האט ער פארדינט? ער גייט ער האט avoided באקומען די שלאנג פון די חכמים, ואי נמי חיויא טרקיה, א שלאנג האט אים געביסן, וואס וואלט געווען בעסער די חכמים'ס שלאנג ווי זיין שלאנג, למעשה האט אים א שלאנג געביסן. זאגט די גמרא חיויא דרבנן דלית ליה אסותא כלל, ווען מ'רעדט וועגן די חכמים'ס בייס, דער איז nothing וואס קען אויסהיילן, איינער וואס האט געביסן א שלאנג ווייל ער האט עובר געווען אויף די דברי חכמים, גייט קיין שום medication נישט העלפן. so רבי ישמעאל האט געזאגט אויף בן דמא, בעסער איז צו שטארבן א natural death פון א natural שלאנג, נישט צו שטארבן פון א שלאנג פון א פורץ גדר וואס איז סאך סאך ערגער. so לאמיר דאס מסביר זיין אביסל, איסורי תורה, איז דא איסורים וואס איז דא חיוב מיתה, ס'איז דא וואס זענען נישט קיין חיוב מיתה. ווען ס'קומט צו דברי סופרים, any time מ'איז עובר איז מען חייב מיתה בידי שמים, דער רבינו יונה איז מסביר אז איינער וואס איז עובר איסורים מן התורה, טייל מאל קען מען זאגן מ'קען עס blame ען, די יצר הרע האט זיך מתגבר געווען מיט אים און ממילא ער איז דורכגעפאלן, ער האט געהאט א שווערע מינוט איז ער דורכגעפאלן. אבער ער גייט תשובה טון, ער וויל אמת'דיג היטן די מצוות, נאר דא, ער האט געהאט א שווערע מינוט. איינער וואס עובר אויף דברי חכמים בדרך כלל טוט עס נישט ווייל די יצר הרע האט זיך מתגבר געווען אויף אים, נאר ווייל ער care ט נישט וועגן די דברי חכמים, he is careless דערוועגן, it doesn't mean anything פאר אים, אויב אזוי איז א פורק עול, אויף דעם קומט שוין א גרויסע עונש. רבי יוסף חיים גרינוואלד האט עס מורא'דיג שיין מסביר געווען, ער האט געזאגט א משל, ווען איינער גייט אריין אין front פון א קעניג און ער זאגט זאכן וואס מען קען אויסטייטשן לטב ולמוטב, for better for worse, צו ער האט יא געמיינט גייט מאכן א גרויסע court case, ס'וועט זיין lawyers, מען גייט דורכטוהן יעדע ווארט וואס ער האט געזאגט, ווי אזוי ער האט עס געזאגט, מיט א smirk, אן א smirk, אמאל האט מען אים באפרייען, אמאל האט מען אים עונש מעניש זיין, אמאל האט מען געגעבן א שטארקע punishment, אמאל א קליינע punishment. אבער לאמיר imagine ען, ווען איינער שטייט ביי די gate פון די White House, און ער שפרינגט איבער די gate און נעמט זיך לויפן towards די White House, stop! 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 און ער stop ט נישט. וואס גייט מען טון? מען גייט אים שיסן, there's no chances, וואס איז די חילוק? פארוואס זאל, נישט קיין judge, נישט קיין arrest, nothing, מען גייט אים שיסן. וואס האט זיך דא געטוישט? דער שומר האט דארטן איין תפקיד, protect דער קעניג. דער וואס איז עובר, שיסט מען, there's no questions asked. די זעלבע זאך, וואס קומט צו דינא דרבנן, די רבנן האבן איין דזשאב, גדרים וסייגים פאר די תורה הקדושה. ביסט עובר, there's no chances, איך קען דיך נישט, ישכנו נחש, ס'איז נישטא קיין ברירה, ער וועט מוזן שטארבן. פרעגט די גמרא מאי הוה ליה למימר, ער האט געזאגט ער האט א פסוק ער קען זיך אויסדרייען, וואס וואלט ער געקענט זאגן? דער פסוק זאגט ושמרתם את חוקותי ואת משפטי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, דרש'נט מען ולא שימות בהם, אויב אזוי כ'האב טאקע א מצוה מ'דארף אכטונג געבן פון א מין א דאקטער, אבער היות איך האב א מצוה צו בלייבן לעבן וואלט ער עס געמעגט טון. רבי ישמעאל, רבי ישמעאל האט געהאלטן הני מילי ווען איז געזאגט געווארן וחי בהם? נאר בצנעה. נאר ווען ס'איז צווישן דיך און אים, אבל בפרהסיא ווען ס'קומט צו א בפרהסיא, לא איז נישטא די היתר פון וחי בהם. רבי ישמעאל האלט אויכעט אז די פסוק איז מתיר אפילו עבודה זרה ווען ס'איז הצלת חיים, ס'איז פיקוח נפש. אבער דווקא אויב ס'איז שטילערהייט ווען קיינער זעהט נישט. ווען ס'קומט בפרהסיא, ס'איז דא א ענין פון חילול השם, דעמאלס קען מען נישט מתיר זיין. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, אבער רבי ישמעאל אומר, מנין, פון ווי ווייסט מען, שאם אומרים לו לאדם, טאמער זאגט מען פאר א מענטש עבוד עבודת כוכבים, עס דינען עבודה זרה, ואל תהרג מ'עט נישט הרג'נען. זאגט רבי ישמעאל א חידוש, שיעבוד ואל יהרג, דין עבודה זרה און ווער נישט געהארגעט, תלמוד לומר, דער פסוק וואס מ'האט יעצט דערמאנט, ושמרתם את חוקותי ואת משפטי ואשר יעשה אותם האדם וחי בהם, איז מען מדייק, ולא שימות בהם, קומט אויס ווען מ'סטראשעט א מענטש מיט מיתה, טאמער ער גייט נישט דינען קיין עבודה זרה דארף ער זיך ראטעווען. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אפילו בפרהסיא זאל ער אויך אזוי טון, תלמוד לומר שטייט א צווייטע פסוק ניין, ולא תחללו את שם קדשי ונקדשתי בתוך בני ישראל, אויב ס'איז בתוך בני ישראל ס'איז ברבים דארף מען זיך לאזן הרג'נען, אויב ס'איז private דעמאלס קען מען נוצן די לימוד פון וחי בהם. פסוק זאגט אין די פרשה צרור את המדינים והכיתם אותם, הרג'ע אויס די מדינים, דערשלאג זיי, האב זיי פיינט. רשי איז מסביר. צרור, מלשון הווה, current, יעצט, האב זיי ווייטער פיינט, כמו זכור ושמור, keep on doing it, רשי זאגט עליכם לאהוב אותם, זאל זיי ווייטער פיינט האבן, keep on מיט די שנאה. Now, אויב גייט מען הרג'ן די מדינים, זיי גייען נישט דא זיין מער, וואס איז שייך צו זאגן ווייטער מען זאל זיי פיינט האבן, זיי זענען שוין מער נישטא, וואס איז שייך פיינט צו האבן שפעטער איינמאל זיי זענען מער נישטא? זאגט רבי שיעלע בעלזער פון רבי פנחס'ל קאריצער, פארוואס האבן חזל גוזר געווען טומאה על ארץ העמים? פארוואס? ווייל די גוים טוען עבירות, די עבירות זענען גורם א טומאה אין די לופט, אפילו לאנג נאך די עבירה איז שוין פערטיג, מאכט עס אויך קאליע פאר דער וואס אטעמט די לופט, די לופט איז פארפעסטיגט, די לופט איז פארסמט, אפילו די גוי איז שוין לאנג געשטארבן, איז די לופט נאך אלץ פארסמט. וואס איז די עצה אויף דעם? אז מען האט פיינט די גוי, מען האט פיינט די מעשים רעים פון די גוי, די מחשבה איז גורם אז ס'זאל מער נישט שאטן. זאגט דער פסוק צרות המדינים, זאגט רשי מען דארף ווייטער פיינט האבן, איי העסטו פרעגן והכיתם אותם איך זאל זיי שוין נישט שלאגן, וואס איז די פראבלעם? זאגט דער פסוק כי צוררים הם לכם זיי טוען ענק נאך מאכן שאדן בנכליהם מיט זייער טראכטונגען, די מחשבות רעות וואס ליגן נאך דארט קען נאך אלץ קאליע מאכן, די איינציגסטע עצה איז עס ווייטער פיינט האבן, עס זיי ווייטער מאהב זיין, מילא העט דיך עס נישט שאטן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.